تعلم وتعلم وتذكر وتذكير الحث على اختلاف الأدب ونسأل الله فرجنا وسلام إلى حضرة النبي الفاتحة. صفحة كم؟ صفحة كم؟ ها؟ تفضل يا أي مالك. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbi sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa qalbi bi jahil nabi wa sallallahu wa ali. Qala mu'allifu masyaallah bin salim nafa'ana bi wa bi ulum fid amin. قال المؤلف فخر الوجود. قال السيف المؤلف فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم. قال المؤلف فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم العالم الحسيني نفع الله به وبعلمه وبعلمكم في الدارين آمين. باب في صفات القلب. اعلم أن قلبك كالبيت إن حل فيه الحال أمره وإن لم يحل فيه قرب. والذكر والطاعة للقلب إمارة والغفلة والمعصية للقلب حرام. ومن ازداد ذكره وطاعته ازدادت حياة قلبه. ومن ازداد غفلة وقلة ذكر مات قلبه. والأجر على قدر المشقة. أمن زاد في ذلك زادوه ومن قصر قصروا. والاستئناس بالله تعالى على قدر الذكر والطاعة. والاستيحاش عن الله تعالى على قدر الغفلة والمعصية. والمستأنسون بالله لم يستوحشوا من شيء لأنهم لم يروا إلا الله تعالى في كل شيء فلا يوحشهم شيء. ومن أطاع الله أطاعه كل شيء. قال بعض الصوفية حيث رأوا السباع حوله متأدبات وعجبوا من ذلك فقال لهم لا تعجبوا أنتم أصلحتم الظاهر فخفتم الأسد ونحن أصلحنا الباطن فخافنا الأسد. قلت لأنهم لا ينظرون إلى شيء إلا شهدوا الله تعالى فيه أو قبله أو بعده. والله تعالى لا يحل في شيء ولا يحل فيه شيء ولكن ليس شيء خاليا عنه. فكيف تنظر غير الله تعالى؟ والله ثم والله غير مكلف باليمين ولا مفتخرا ما شهدت ولا نظرت عيني شيئا إلا شهدت الله تعالى فيه أو قبله أو بعده. وبعض العارفين لم يشهد غير الله تعالى البتة. والقول كله مطية للعارفين يتصرفون فيه بإذن الله تعالى وهو الملوك حقا. اخترت ذل الفقر عن عز الغنى إن القناعة مفتقر لا يفتقر. وقلت أيضا نحن الملك حقيقة لا غيرنا. نحن الملوك حقيقة لا غيرنا والله لا ملك سوانا يوجد. ما للملوك ولاية غير اسمها وبذلك افتخر به قد أغمدوا. وقلت وعز بغير الله ذل حقيقة وعز بعز الله عز حقيقة. وهو عن الأقوال جملة بمقولها وما سواهم حجبته الأقوال لضعف يقينه وقلة إمداده. والحجاب عن الله تعالى هو العذاب والمحجوب هو المتقوم. ولكن العبد دائما ممدود فليس له اعتراض على قولاه. فإن جعله ذاكرا مستيقظا يشكر الله وإن جعله غافلا قليل الذكر أو عاصيا يستغفر الله ويندم ويلتجئ إليه. ومن علم أن الله تعالى حاجبه فليس هو بحاجب. ومن طلب الحال مع المعصية فهو كالمستسخر.
ومن طلبه مع الطاعة فهو كالمتسبب بذلك. ولكن مواهب الله سبحانه وتعالى واردة في كل وقت، وفضله واسع للطائعين والمذنبين. ولكن قال بعضهم: لأن أدخل النار وأنا طائع أحب إلي من أدخل الجنة وأنا عاصي، لأنه هو المقصود من الجنة إلا رضاه، ولا يشتد العذاب أهل النار إلا بسخط الله تعالى. اللهم إنا نسألك رضاك ورضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، لأنه لو احتجب عن أهل الجنة لم يجدوا لها لذة ولا نعمة، ولو تجلى لأهل النار لم يجدوا لها ألما ولا شدة، ولأن ما المقصود من الجنة إلا رضاه ليس الجنة. اللهم إنا نسألك الرضا عنا وعن أحبابنا والمسلمين، إنك رؤوف رحيم. فالعارفون غضوا أبصارهم عن كل ما سواه حتى الجنة والنار، لأن الجنة مخلوقة مسخرة والنار مخلوقة مسلطة، فكيف يرجى مخلوق أو يخاف مخلوق؟ وما عبدوه إلا لاستحقاقه العبادة لا لرجاء الجنة ولا خوف مما والله الغفور. فقلت في ذلك شيئا: عذابي حجابي عنك لو كنت في النعيم، إذا كنت علي غالي فلا أبالي بالجحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالجوارح كلها رعية، والملك الراعي وهو القلب. القلب هو الملك، فيجب على الراعي أن يراعي رعيته، كما في رئيس البلاد راعي يراعي يصلح مصلحة البلاد والعباد، كذلك كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: فالرجل راع في بيته ومسؤول عن رعيته. أنت قلب البيت، إذا سقط القلب سقط البيت. كذلك أنت في نفسك لك راعي ورعية، فالراعي هو القلب، والرعية بقية الجوارح. فكل الجوارح تنادي القلب: اتق الله فينا، فلا تجعلنا نعصي الرحمن واجعلنا نطيع الرحمن. فإذا حلت الهداية قلبا نشطت في العبادة الأعضاء. تحل الهداية. بماذا تحل الهداية؟ بأن يطرد الشيطان من قلبه. وكيف يطرد الشيطان من قلبه؟ يطرد الشيطان من قلبه بذكر الرحمن، لأن القلب الغافل عن الرحمن يتولاه الشيطان، يكون مثل البيت الخرب. وذكر الرحمن شامل بتلاوة القرآن، بالصلاة على حبيب الرحمن محمد، وكل ما يذكرك بالله وباليوم الآخر، داخل من ذلك كله، سواء كان لفظا باللسان أو فعلا بالأركان أو اعتقادا بالجنان. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau menyampaikan pertama bahwasanya semua anggota tubuh itu adalah di bawah sebuah pengawasan atau tanggung jawab, dan yang memiliki tanggung jawab itu dari anggota tubuh itu adalah hati. Maka sebagaimana setiap orang yang bertanggung jawab wajib mengawasi bawahannya. Sebagaimana seorang pemimpin suatu daerah, dia wajib bertanggung jawab atas penduduknya, masyarakatnya. Sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, kita semua adalah pemimpin, dan pemimpin daripada anggota rumahnya atau dirinya sendiri. Dia pemimpin atas anggota tubuhnya, setiap dirinya itu memimpin anggota tubuhnya. Kemudian semua anggota tubuh kita itu memanggil hati kita untuk apa? Untuk bertakwa. Kalau sudah ada hidayah masuk ke dalam hatinya,
maka anggota tubuhnya pun akan mudah untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah. Nah, bagaimana bisa hidayah itu masuk ke dalam hati setiap hamba? Beliau menyampaikan dengan mengusir setan dari hatinya. Cara mengusir setan dari hati ini adalah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan zikir ini bermacam-macam. Bukan hanya kita menyebut Allah, tapi dengan tilawah Quran termasuk zikir. Bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW juga termasuk zikir. Entah zikir tadi dilakukan dengan qaulan, dengan ucapan, dengan lidah kita, atau zikir tadi juga bisa dilakukan dengan perlakuan kita, tindakan kita, atau yang terakhir adalah dengan iktikad kita, keyakinan kita, dengan hati kita. القلب يكون حيا ويكون القلب ميتا. القلب الحي المعمور بذكر الرحمن وتلاوة القرآن والصلاة والسلام على حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هذا ذكر لله سبحانه وتعالى. والقلب الميت هو القلب الغافل عن الرحمن، الغافل عن اتباع النبي محمد سيد الأكوان. الإنسان حقيقة هو بحياة الروح لا بهذا الشبح. فأنت بالروح إنسان لا بهذا الجثمان، فإن الجثمان مآل للتراب، لكن الروح تبقى بإبقاء الرحيم الرحمن سبحانه وتعالى. فمن ازداد طاعة وذكرا ازداد حياة للقلب كما قال ابن رسلان. وقسوة القلب مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب، وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاسي. احرص دائما أن يكون لسانك رطبا بذكر الله سبحانه وتعالى، فإنه يطرد الشيطان. فقد قال صلى الله عليه وسلم إن القلوب لتصدق. قيل يا رسول الله وما جلاؤها؟ قال ذكر الله. Kemudian beliau menjelaskan hati manusia itu terbagi menjadi dua. Ada hati yang hidup dan ada hati yang mayit, yang mati. Bagaimana hati hamba itu bisa menjadi hidup? Tentunya dia mengisi hatinya dengan selalu berpikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan daripada mengikuti apa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, maka itu akan menghidupkan hatinya. Kemudian yang kedua, hati yang mati itu adalah hati yang lalai. Dia lalai untuk mengingat Allah, dia lalai untuk mengikuti daripada apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Kemudian beliau menjelaskan apa sih hakikat manusia itu. Kehidupan manusia itu adalah dengan ruhnya, bukan dengan tubuhnya. Karena tubuh yang kita miliki yang ada sekarang ini akan bisa hancur dengan hancurnya dan menjadi tanah. Tapi kalau hati manusia tadi hidup dengan ruhnya, yaitu hatinya itu, maka dia akan terus bersama Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana barang siapa yang senantiasa terus menambah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, akan bertambah juga ruhnya, kehidupannya. Sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Rusdan dalam kitab Zubatnya, Qaswatun minal qulub wa aq'adu minal rahmani وقسوة القلب وقسوة القلب إن مع الذنوب موجباتان قسوة القلوب. ما هو كذا.
وإن أبعد الناس فشهوة النفس مع الذنوب بشهوة النفس مع الذنوب وإن أبعد الناس من الرحمن قلب القاسي. Maka syahwatnya hati dan sebuah kemaksiat itu adalah orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala dan akan mengeraskan daripada hatinya. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW bersabda, "Innal quluba latasna." Sesungguhnya hati itu sungguh berkarat. Terus sahabat bertanya, ya Rasulullah, terus apa yang bisa menghilangkan daripada karat tersebut? Kemudian Nabi menjawab, yang menghilangkan karat tersebut adalah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. وهكذا كما ترى لو أنت بنيت بيت جديد وما حد سكن فيه فإنه يخرب قبل البيوت التي بنيت قديمة ومعمورة بسكانها. هكذا القلب الغافل مثاله مثال البيت الخرب الخالي. مع الخالي يبقى خالي بيستولي عليه الشيطان. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين يصحبه في قيامه في قعوده في جلوسه في سفره في حضره في كل وقت. لأنه ابتعد عن الأمان. وأين الأمان؟ في ذكر الرحمن سبحانه وتعالى. هكذا لما تزداد طاعة تزداد إيمان. فكن من الإيمان في مزيد بإيش؟ بكثرة الصلاة والطاعات وترك مال النفس من شهواته. الشهوات مباحات فضلا عن الشهوات المحرمات. Sebagaimana kalau kita membangun sebuah rumah atau mendapatkan sebuah rumah yang hancur itu, kalau misalkan bangunan tersebut tidak diisi oleh penghuninya, lama-lama rumah itu akan hancur. Kalau rumah tersebut tidak berpenghuni. Tapi kalau rumah tersebut ada penghuninya, ada orangnya, tentu akan terus lama ya rumah tersebut. Begitu juga hati kita. Beliau menggambarkan hati tadi seperti rumah. Kalau sudah hati tadi kosong daripada mengingat Allah, maka yang akan menguasai hatinya adalah setan. Dalam setiap keadaannya, ketika dia duduk, ketika dia berjalan, ketika dia tidur dan lain-lainnya, semuanya akan dikuasai oleh setan. Berbeda dengan hati yang dipenuhi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan keamanan, perlindungan daripada musuhnya yaitu setan. Sebagaimana disebutkan bahwasanya akun minal imani fi mazidi, dan jadikanlah daripada iman itu dengan terus bertambah bila satu salat wa ta'ati, dengan memperbanyak salat dan daripada ketaatan. Maka ketika bertambah ketaatan kita kepada Allah, ingat kita kepada Allah, maka akan menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. بعض الناس يتعجب من هذا مولانا فخر الوجود 50 سنة ما ينام ليل ولا نهار إلا قضوات، ولم يرى إلا جالسا مجلس التورك مقام المراقبة مع الله. يتعجب من هذا، كيف هذا؟ مش معقول هذا، لأنه ما ذاق مثل الذي ذاقه مولانا فخر الوجود، فلهذا تعجب. ما أنس بالله ولا ذاق حلاوة طاعة الله ولا حلاوة مناجاة الله سبحانه وتعالى، فترى ينتقد على الصالحين وعلى كرامات الصالحين لأنه من الجاهلين، ولو ذاق ما ذاقوه لا عرفت ما عرفوه ولا عذرتهم. هذا صار كثير من الجهال في هذا الزمان يتحرون كثير من كلام أهل التصوف من أهل الذوق وأهل العرفان وينتقدون عليهم وهم قاصرون عنهم لأنهم ما ذاقوه. ومن لا ذاق شيء عادة، والجاهلون لأهل العلم
أعداء لو استأنسوا بالله لم يستوحشوا منه بل يستوحشوا عما سوى الله، صاروا يستوحشون عما سوى الله سبحانه وتعالى، لأنهم لم يروا بالوجود إلا الموجود ولا بالكون إلا المكون، فأطاعوه وثبتوا على استقامتهم على طاعته ولم يحولوا عن ذلك شيء، حتى أعطاهم الله جنة في الدنيا قبل جنة الآخرة. أطاعوا الله وأطاعهم كل شيء. فهنيئا لمن وفقه الله سبحانه وتعالى وأعزه بالطاعات ولم يخذله بالمخالفة. Kemudian beliau menceritakan ada sebagian orang itu merasa heran dengan fahmul wujud Syekh Bakar bin Salim, yang mana beliau ini selama 50 tahun tidak tidur, tidak seperti halnya manusia yang dilakukan oleh manusia. Bahkan mereka mendapatkan Imam Fahmul Wujud ini senantiasa dalam keadaan duduk tawarruk seperti tasyahud akhir. Kenapa itu? Karena mereka itu tidak merasakan apa yang dirasakan oleh Fahmul Wujud Syekh Bakar bin Salim. Beliau merasa itu Syekh Bakar bin Salim akan ketenangannya akan selalu bersama Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya apa yang dilakukan seperti beliau. Ada sebagian manusia yang tidak intifat, artinya mengkritik apa yang dilakukan oleh Syekh Bakar bin Salim ini, karena tidak seperti halnya manusia yang biasa. Tapi kalau misalkan mereka merasakan apa yang dirasakan oleh orang-orang soleh daripada ketenangan dan lain-lainnya, mereka tidak akan mengatakan seperti itu. Padahal mereka membaca daripada kitab-kitab tasawuf dan lainnya, tapi mereka belum merasakannya, merasakan dari apa yang telah didapatkan daripada orang soleh tersebut. Kalau mereka merasakan, tentu tidak akan mengkomentari apa yang dilakukan oleh beliau. Oleh karenanya dikatakan wajah bil ahli ilmi, ada orang yang belum tahu, tentunya musuhnya adalah orang yang punya ilmu. Ya, dia hanya bisa mengomentari dengan orang yang punya ilmu, tapi sebenarnya dia bukan orang yang memiliki. Karena orang soleh tadi seperti Syekh Bakar bin Salim tidak melihat di dalam wujud yang ada ini kecuali hanya Allah, dan apa yang berada di dalam alam ini kecuali yang menciptakannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah memberikan kepada mereka surga di dunia sebelum surga di akhirat. Mudah-mudahan kita diberikan taufik kepada Allah untuk senantiasa berpikir kepada Allah dan bisa mendapatkan ketenangan dan merasakan daripada manisnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. رؤيا بعض ساداتنا الصوفية من الذين استقاموا على طاعة الرحمن، وحوله السباع الأسود والنمور، وهو يأمرها فتأتمر بأمره، وربما دخل القرية وهي معه ويحملها الحزن من الحطب، يحملها الحزن من الحطب وتمتثل أمره وتمشي معه، فيتعجب الناس من ذلك. فنظر إلى تعجبهم ونظر التعجب في وجوههم فقال لا تتعجب، أنتم وصلحتم الظاهر فخفتم الأسد، ونحن وصلحنا الباطن فخافنا الأسد. فمن أطاع الله أطاع كل شيء، ومن خاف الله خافه كل شيء. Kemudian diceritakan daripada salah seorang soleh yang beliau ini istiqomah dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya masyarakat melihat binatang buas ini di sekitar beliau, mengelilingi beliau. Manusia yang melihat, yang merasa heran kenapa bisa seperti itu, dan dia membawa daripada ikatan-ikatan kayu bakar. Itu semuanya dibawa oleh binatang buas. Akhirnya masyarakat merasa heran akan hal seperti tersebut.
Kemudian beliau berkata, kenapa kalian merasa heran? Karena kalian telah memperbaiki daripada yang zahirnya yang nampak saja, maka kalian takut akan binatang buas. Sedangkan kami memperbaiki, dan sedangkan kami memperbaiki daripada batin kami, maka takut akan kami oleh binatang buas. نعم. فلماذا أطاعهم كل شيء؟ لأنهم ما نظروا لشيء، ما نظروا إلا للواحد الأحد، نظروا للموجود، فنظرهم للمؤثر لا للآثار. إذا نظر لهذا مخلوق، نظر من خلقه، نظر لهذه الصنعة من صنعها، نظر لهذا الأثر من مؤثره. فهو دائما يرى الله في كل مصنوعاته، في كل مخلوقاته، فيزداد الإيمان ويزداد اليقين بالله. فإذا ازداد الإيمان وازداد اليقين صار كله ذاته طاعة لله، فيرتقي في كل نفس، ليس في كل ساعة، في كل نفس، نفس عبادة لله، بل عبادات وطاعات لله. فبقوة يمين العبد كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم يبلغ درجة قائم الليل صائم النهار، لكنه نفسه عبادة، لأنه قد امتلأ قلبه بتعظيم الرحمن، فلم ينظر في شيء إلا ونظر الرحمن في ذلك الشيء أنه صنعة من صنعة الرحمن سبحانه وتعالى. Terus ketika dia hanya memperbaiki hatinya, maka tidak ada hanya taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka semua makhluk pun akan taat kepadanya. Kenapa semua makhluk itu taat kepada orang soleh tersebut? Karena yang dipandang orang soleh tadi hanya Allah Subhanahu wa taala. Ketika melihat seperti dinding atau pohon, dia yang dilihat siapa yang menciptakannya. Ketika melihat sesuatu yang terjadi, dia melihat siapa yang melakukannya. Jadi yang dilihat bukan apa yang nampak, tapi melihat siapa yang telah melakukannya, yang telah memberikan hal tersebut. Maka seseorang senantiasa ingat kepada Allah, maka akan bertambah keimanannya. Ketika bertambah keimanannya, maka juga akan bertambah keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya setelah bertambah keyakinannya kepada Allah, jadilah jati dirinya semuanya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan setiap nafasnya saja itu adalah ibadah kepada Allah, taat kepada Allah, karena perbuatan daripada keyakinan hamba tadi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ibadah orang yang seperti ini, yang setiap nafasnya adalah ibadah kepada Allah, itu melebihi ibadah seseorang yang semalaman suntuk beribadah dan di siang harinya dia berpuasa. Kenapa? Karena hatinya sudah dipenuhi dengan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan daripada syiar-syiarnya Allah. Dia hanya melihat semua yang ada ini adalah ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. فلهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم تفكروا في آلاء الله، أي مخلوقات الله مصنوعات الله سبحانه وتعالى، ولا تفكروا في ذاته. التفكر في آلائه يقوي اليقين والإيمان، والتفكر في ذاته يسلب الإيمان. ولا تفكروا في ذاته سبحانه وتعالى. أما أن تشهد في الوجود الموجود، وذلك هو التوحيد للإله المعبود، فإننا كل يوم نقول لا إله إلا الله، لا موجود إلا الله،
هناك موجودات كثيرة لكنها ليس موجودة بذاتها إلا بإيجاد موجدها، لأن ما في الكون كله يستمد وجوده منه سبحانه وتعالى، ولولاه سبحانه وتعالى ما كان ذلك. فالوجود الذاتي لله الواحد الأحد سبحانه وتعالى، هذا وجود ذاتي، وما سواه إلا موجود بماذا؟ بإيجاد الله، فهو يستمد الوجود من الله سبحانه وتعالى، يستمد الوجود منه، فلولاه لما وجد. فلهذا ترى الأولياء والصالحين عقيدتهم من أكمل العقائد، فلأن هذا الكون لا يخلو عن الله سبحانه وتعالى. هل يخلو شيء عن الله؟ لا يخلو شيء عن الله. والله سبحانه وتعالى لا يحل في شيء ولا يحل فيه شيء، فهو أزلي قديم ليس كمثله شيء سبحانه وتعالى. Oleh karenanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tafakkaru fi alaillah, tafakkur sa'ah khairu min ibadati salah." Berpikir dan sesaat lebih baik daripada ibadah selama 1 tahun. Dan disebutkan dalam yang lain, tafakkurlah kamu di dalam ciptaan Allah. Janganlah kita bertafakkur, berpikirkan pada zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena di dalam tafakkur kita kepada makhluknya, apa yang diciptakan oleh Allah, itu yang akan menambahkan keimanan kita dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbeda dengan bertafakkur dalam zatnya, itu akan mengikis daripada keimanan kita. Sebagaimana beliau tadi mengatakan, orang soleh itu mereka melihat apa yang ada di sini bukan dari seperti bentuk yang ada diciptakan, tapi yang melihat adalah siapa yang menciptakan benda tersebut. Sebagaimana kita mengatakan la ilaha illallah, la mawjuda illallah. Tidak ada yang mewujud, tidak yang ada di muka bumi ini kecuali hanya Allah. Maksudnya kalau bukan karena Allah, maka yang ada, yang kita lihat di muka bumi tidak akan ada. Jadi yang wujud yang sebenarnya itu adalah zatnya Allah. Sedangkan benda yang ada di muka bumi ini semuanya ada karena diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa ada Allah mengadakannya, menciptakannya, tentu tidak akan ada. Itulah bagaimana akidah orang-orang yang soleh. Mereka mempunyai paling sempurnanya akidah, karena tidak kosong daripada hati mereka tadi kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau menjelaskan Allah, sesungguhnya Allah itu tidak akan bertempat pada sesuatu, dan sesuatu itu juga tidak akan itu tidak akan bertempat di dalam zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. أطاعهم الوجود لأنهم لم يشهدوا في الوجود إلا الموجود. فلهذا لا إله إلا الله، لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله، لا مشهود إلا الله، لا إله إلا الله، لا موجود إلا الله، لا إله إلا الله، لا مقصود إلا الله. حتى لو أحتيت لأخيك أنت بالحق قصدت الله، لكن في مظهر هذا الإنسان، فالمعطي الله. لو قذف الرحمة الله في قلبه فيعطيك، ولو ما قذف الله الرحمة في قلبه فيطردك من عند الباب. فالمعطي الله، المانع الله. تصرفوا في الأكوان أعطاهم الله لأنهم لم يشهدوا في الأكوان إلا الله،
فهم ينظرون في كل شيء حادث ينظرون الله فيه أو قبله أو بعده. مولانا فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم أقسم يمين ليس بحادث فيها، فقال تحدثا بنعمة ربه عليه سبحانه وتعالى: فأنا ما شهدت ولا نظرت عيني شيئا إلا شهدت الله تعالى فيه أو قبله أو بعده. فكانت بدايته هذه في أول أمره، بدايته بداية الكمل من الأولياء، وأما نهايته فلا يعلمها إلا الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، والحق سبحانه وتعالى المظهر على الكل. فالنبي محمد يستمد من المولى، والحبيب محمد يمد من عداه من عباد الله، فالواسطة هو الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وهؤلاء الأولياء هؤلاء الصالحون إنما هم خلفاء عن الخليفة الأعظم عن الله، هؤلاء هم خلفاء حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dan seorang hamba taat kepada Allah, menjalankan ibadah kepada Allah, mereka melihat di dalam dirinya yang disembah itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana kita ada zikir yang disebutkan la ma'budu illallah, tidak ada yang disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dalam penyembahan kita, ibadah kita sebenarnya hanya Allah. Kemudian la masyhuda illallah, tidak ada yang disaksikan itu semua kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dia menyaksikan semuanya di alam ini hanya Allah. Kemudian la mawjuda illallah, sebagaimana telah dijelaskan tadi, yang ada di muka bumi ini semuanya ada dengan diadakannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terakhir la maqsuda illallah, tidak ada tujuan kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian misalkan kita seorang hamba ingin punya kasih sayang kepada temannya atau saudaranya yang lain, itu semua pun kalau tujuannya hanya Allah, itu pun karena diberikan oleh Allah sifat sayang kepada saudaranya. Karena yang sebenarnya al-mu'ti, yang memberikan semuanya itu adalah Allah. Kalau tidak ada, maka yang hakikat sebenarnya al-mani, yang mencegah itu juga adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah sifat mausolihin. Mereka memandang di alam semesta ini tidak ada yang dipandang kecuali semuanya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai tidak ada yang terjadi daripada suatu kejadian, entah yang sebelumnya atau sesudahnya, yang dia lihat, yang dia saksikan dalam hatinya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana telah bersumpah daripada Fahrul Wujud Syekh Bakar bin Salim, bagaimana tidak aku memandang selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau bersumpah dengan sumpahnya bukan karena membanggakan diri beliau, tapi beliau mengatakan, tidaklah aku melihat dan memandang, menyaksikan dengan mataku sesuatu kecuali yang aku saksikan dengan dalamnya kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah awal daripada Fahrul Wujud Syekh Bakar bin Salim, sudah memiliki daripada kedudukan yang tinggi daripada para wali-walinya. Bagaimana nihayahnya, akhir daripada kedudukan Syekh Bakar bin Salim, tidak ada yang mengetahuinya kecuali Nabi kita Muhammad SAW dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang memiliki kesempurnaan dalam ma'rifat ini, sebab yang pertama adalah Nabi kita Muhammad SAW kemudian memberikan
warisannya dan menggantikan sebagai khalifahnya di muka bumi ini adalah dari hamba-hambanya yang saleh. Mereka lah khalifah Allah di muka bumi ini. لما لم يشهدوا الملك إلا للمالك سبحانه وتعالى ملكهم الله جميع الممالك، فهم الملوك على التحقيق ليس لغيرهم من الملك إلا اسمه وعلامه. هم الملوك أعطاهم الله، هم الذين يولون ويعزلون. من هم؟ من خصهم الله ذلك الفضل. كان سيدنا الشيخ عبد الرحمن السقاف اجتمع بالعارف بالله الشيخ سلطان بنت علي الزبيدية من كبار العارفين بالله، فقالت له: يا شيخ عبد الرحمن، خلت البلاد عن السلطان، فكيف يحصل الأمان؟ فقال لها: إذا نعين السلطان. فجاء رجل من العوام طالع من الوادي مع حماري ويحمل الحطب على ظهر الحمار، فقال لها: هو ذاك السلطان. ما يرضون أن يعطون السلطة أحد من أولادهم ولا أحد من طلبتهم، لا. فنادوا عليه: أنت سلطان البلد. فبكى وبكى. قال: أترضون أن أكون أنا عتبة جهنم؟ لا أريد السلطان. لا عامي من العوام، لا مسكين ما هو عالم، لا. أترضون أن أكون عتبة باب جهنم؟ من رفض هذا؟ عالم ولا زاهد؟ إلا عامي طلع حامل الحطب من الوادي يبيعه بالسوق. أنت السلطان. هذا الرجل اسمه ابن راشد. فقال: لا بد أن تتولى. قال: لا أتولى إلا إذا كان حكمي كله عدل ما في ظلم، ومالي كله حلال فأتولى، غير ذلك ما أتولى. فضمن له الشيخ عبد الرحمن أن يكون لا يحكم إلا بالعدل، وما يدخل عليه من مال إلا حلال. فحينئذ وافق، فحكم بالعدل وأنصف الرعية حتى صار الوادي كله عندما اشتهر بالعدل يسمى باسمه، كما قال الإمام الحداد: وادي بن راشد منى قلبي وراحة الروح والخاطر. الشيخ من أسدي؟ الشيخ سلطان. Begitu ketika seseorang memandang ketika kerajaan yang ada di muka bumi ini, kepemimpinan itu kecuali hanya Allah, semuanya adalah milik Allah, maka Allah akan memberikan semuanya kepada dia. Itu adalah sebuah keistimewaan yang Allah berikan kepada ahli fadl, yang orang yang mempunyai keistimewaan, karena dia hanya memandang kerajaan apapun yang ada di bumi ini kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diceritakan ketika Syekh Abdul Rahman As-Segaf bertemu dengan Syekh Sultan Az-Zabidi, melihat daripada keadaan yang ada, kemudian bertanya bagaimana kita bisa menghasilkan keamanan di daerah tersebut. Maka kita harus memilih, menentukan seseorang yang menjadi pemimpin di daerah tersebut, yang memimpin wali di sini. Akhirnya menemukan seseorang yang dengan himmahnya berjalan keledainya sambil membawa daripada kayu untuk bakar. Akhirnya ditentukan oleh Syekh Abdul Segaf: wahai fulan, kamu adalah pemimpin di zaman sekarang ini di daerah ini. Artinya pemuda tadi, orang tadi nangis dia. Apakah aku ini yang seperti ini, yang mungkin ada di atap seperti di pintu itu ada seperti di kecil yang ada di depan pintu, itu namanya atap. Aku yang pantas hanya di pintu neraka ini menjadi seorang pemimpin. Ini bukan orang alim yang mengucapkan. Orang yang jahil sudah memiliki sifat seperti ini.
Rashid. بن راشد النواس. هذا عوض بن راشد. Awad bin Rashid. Yang nama orang pemuda ini adalah Awad bin Rashid. Kemudian tetap dipaksa, akhirnya aku mau menjadi pemimpin kecuali aku diberikan sebuah hukum, yaitu kehakiman dengan yang adil dan memiliki daripada harta yang halal, maka aku mau menjadi seorang pemimpin di tempat tersebut. Akhirnya sesuai dengan kesepakatan diberikan pemimpin yang adil dan mendapatkan هناك صورة فقط harta أما هنا yang حقيقة. صورة؟ وجود الفاكهة هناك صورة، أما موجودة هنا حقيقة. نعم. ده مجاز. العصر. نعم. هؤلاء هم الملوك الذين ملكهم الله الممالك، يتصرفون اليوم هذا وغدا هذا. الله جعلهم ملوك التحقيق. لماذا جعلهم الله ملوك على التحقيق على جميع البرايا؟ لأنهم جاهدوا النفس والهوى وامتلأت قلوبهم من المحبة، ما يعرفون البغضاء ولا الشحنة ولا حقد ولا حسد ولا بغض ولا ضر أبدا. امتلأت قلوب المحبة لكل العباد لكل الخلق، ما دخلت قلوبهم ظلمة البغضاء والشحناء ولا الحقد ولا الحسد أبدا. هاموا بعد ذلك بالحبيب وحسنه، فرأوا كل شيء من الجميل جميل، وكل فعله سبحانه وتعالى جميل، ألا أنت يقصر فهمك عن نظر الجمال. في المرض فعله جميل، لكن أنت قصر فهمك عن أن تنظر إلى الجمال في فعل الجميل. سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى جميل، يحب كل فعل جميل، ويحب كل قول جميل، ويحب كل خلق جميل. فاتصف بالجمال تقرب من الجميل، واتبع الجميل محمد تفز بالجمال في الدنيا وفي الأخرى. Kenapa Allah memilih daripada beliau menjadi seorang pemimpin di waktu tersebut? Karena hatinya penuh dengan rasa cinta, kasih sayang bagi setiap hamba-Nya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada di dalam hatinya rasa benci, tidak ada di dalam hatinya rasa dengki, tidak ada penyakit-penyakit yang lain yang ada di dalam hatinya. Karena hatinya tadi sudah terpenuhi dengan rasa cinta kepada sesama hamba-Nya. Akhirnya Allah pilihlah dia. Karena kenapa orang soleh tadi menjadi hamba pilihan? Karena mereka melihat semua yang ada ini indah. Setiap apa yang dilakukan, dinantikan oleh Allah itu semuanya indah. Hatta kita misalkan dalam keadaan sakit atau susah, kita juga melihat keindahan yang ada yang telah Allah tentukan kepada diri kita. Sebagaimana innallaha jamil, sesungguhnya Allah itu jamil, indah, mencintai setiap pekerjaan yang indah yang wajib. Maka tanamkanlah di dalam dirimu sifat keindahan tersebut, maka kamu akan memiliki sesuatu yang indah. Ikutilah makhluk yang paling indah, yaitu Nabi kita Muhammad SAW, maka kamu akan mendapatkan keindahan di dunia dan di akhirat. يقول مولانا فخر الوجود عليه رضوان الله وأعاد علينا من أسراره وأنواره وبركاته في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة. لما تمكن من مقام الافتقار للعزيز الغفار وحلت في قلبه القناعة فارتقى مراقي الرجال الكبار، ماذا قال ذلك المحبوب؟ نحن الملوك حقيقة لا غيرنا، والله لا ملك سوانا يوجد، ما للملوك ولاية غير اسمها، وبذلك افتخروا
به قد عربدوا في ظلم العباد. وقال مولانا فخر الوجود: وعز بغير الله ذل حقيقة، وعز بعز الله عز حقيقة. فمن استعز بالله أعزه الله، ومن استعز بغير الله أذله الله سبحانه وتعالى. هكذا يتكلم من أعطاه الله الخلافة الكاملة عن مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kemudian Imam Fahru Syekh bin Salim, mudah-mudahan kita semua mendapatkan daripada nasihat dan keberkahan daripada beliau. Ketika beliau sudah melekat di dalam hati beliau akan keimanan dan kekuatan tadi, beliau dan sampai kepada kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan, nahnul muluku haqiqatan la ghayruna. Kami adalah raja yang sebenarnya, bukan selain kami. Wallahi, dan demi Allah beliau bersumpah, la malikun siwana yujadu. Tidak ada raja selain kami yang ditemukan. Artinya tidak ada sama sekali. Malil muluki wilayat ghairu rasmiha. Tidaklah bagi setiap raja sebuah kepemimpinan yang ada hanya namanya saja. Wa bidzalika tahawu bihi, dan karena nama seorang pemimpin tadi mereka membanggakan dirinya, wal arbadu, mereka telah melakukan kezaliman kepada rakyatnya. Dan juga beliau mengatakan wa izzun bi ghairillah dzul haqiqatan. Dan kemuliaan kalau tidak disandarkan kepada Allah itu sebenarnya adalah sebuah kehinaan. Wa izzun bi izzillah izzun haqiqatan. Dan kemuliaan jika disandarkan dengan kemuliaan Allah, itulah adalah kemuliaan yang sebenar-benarnya. Kita lihat bagaimana seseorang kalau dia mengagungkan Allah, Allah yang akan mengagungkannya. Sebaliknya, kalau dia menghinakan, merendahkan daripada apa yang disyariatkan oleh Allah, maka sebenarnya dia adalah orang yang hina. فالحجاب حقيقة والعذاب حقيقة هو الحجاب عن الله. الحجاب عن الله هو العذاب، بأن لا تطعم لذة وحلاوة لذكره ولا لتلاوة ولا طاعة ولا عبادة، كما قال الحبيب علي حبشي: حجبوا وحسبهم الحجاب عذابه، نسأل الله العافية والسلام. فالمحجوب مدعو، لكن على العبد دائما أن يثبت على حالة واحدة في طاعة الله سبحانه وتعالى، لأنه ما دام مستسلم للقضاء والقدر فهو دائما ممدود. لو لم داد الله لهذا العبد ما قام ذلك العبد. فإذا أثر الله في كل العباد. فأنت إذا نظرت العاصي ما تنظر لفعله فتمقته، ولكن تنظر إلى فعل الله فيه فتقول لعله يتوب ويرجع إلى الله ثم يصير أفضل مني عند الله. لا تحتقره لأنه عاصي، لا، تبغض فعله للمعصية، ثم تقول هذا عبد مسكين محجوب مسكين كسهن، ولو طعم لذة المناجاة مع الله لما عصاه، فلعله أن يتوب ويصير أفضل مني عند الله. هنا لا تحسن الظن بالعباد كلهم. ليه؟ لأنك ما بتنظر إلا لفعل رب العباد سبحانه وتعالى، فليس لك اعتراض على مولاك أبدا. أنت عبد ليس لك من الأمر شيء. فإن جعلك الله ذاكرا شاكرا عالما، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله وفقني فتعلمت العلم، الله وفقني فعلمته لغيري، الله وفقني حتى قمت الليل، الله وفقني لطاعته، الله
أطعمني حلاوة مناجاة الحمد لله الحمد لله. وإذا جعلك يا مسكين غافل ضعيف قليل الذكر قلبك مشتغل بالآثار عن المؤثر وتوقع في الغفلات والمعاصي كما هو حالتنا. فاعلم أن الله سبحانه وتعالى يريد منك الندم ويريد منك الإقلاع ويريد منك الالتجاء ويريد منك العود إليه، فأجدد توبة صادقة واستغفار كل وقت وكل حين حتى يمن عليك العزيز الغفار بنور البصر ونور الأبصار ونور البصائر. فإن أسدى إليك نعمة وفقك لها فاشكر، فاعلم أنه يريد منك شكرا، فانتبه أن تجحد وتقابل نعم المولى بالجحود. وكيف جحودها؟ هو عدم شكر تلك النعم. Kemudian seseorang yang mana dia tidak mendapatkan daripada manisnya dalam beribadah, manisnya dalam berzikir kepada Allah, sesungguhnya mereka itu telah ada pembatas dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya barang siapa yang mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah pembatas antara dia, sebenarnya itu bukan, tapi yang membatasi dia dengan Allah Subhanahu wa taala itu adalah maksiat dia kepada Allah. Kalau kita diberikan oleh Allah sebuah ibadah, maka tetaplah kamu di dalam keadaan tersebut dan serahkanlah semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita memandang orang yang melakukan sebuah kemaksiatan, jangan pandang orang tersebut. Kalau kita memandang orang tersebut, apa yang dia lakukan tentu kita akan meremehkan dia. Tapi yang kita pandang itu adalah apa yang telah Allah lakukan dalam. Tentu kita akan berharap orang tadi akan bertobat kepada Allah. Dia akan meminta ampun kepada Allah. Kita melihat bahwasanya ini adalah seorang hamba yang kasihan. Dia terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berbaik sangka kepada hamba-hamba Allah. Ini akan menimbulkan bagaimana kita berbaik sangka dengan hamba Allah Subhanahu wa taala. Karena kita ini adalah seorang hamba. Tidak ada kekuasaan bagi kita dalam menentukan sebuah perkara apapun. Karena yang menentukan dalam sebuah perkara itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mendapatkan sebuah ibadah yang kita lakukan, maka ingatlah, bersyukurlah, pujilah Allah Subhanahu wa taala. Misalkan bisa bangun alhamdulillah, Allah telah memberikan taufik kepadaku untuk bisa bangun malam. Kalau bisa membaca daripada Al-Quran, alhamdulillah, ada dalam hati kita, Allah telah memberikan taufik kepada kita untuk membaca Al-Quran. Kalau misalkan bisa puasa juga, misalkan alhamdulillah, Allah memberikan taufik kepada kita untuk berpuasa. Jadi kita ingat adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita melihat ada orang yang lalai, itu melihat dalam diri kita kelalaian, sebenarnya Allah menginginkan kita ada sebuah penyesalan, kembali kepada Allah, untuk memperbarui taubat kita kepada Allah, beristighfar, meminta ampun kepada Allah setiap kapanpun ketika mengalaminya. Kalau kita lalai, cepat-cepat untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kalau kita mendapatkan sebuah kenikmatan, maka jangan balaslah kenikmatan tadi dengan mengingkarinya, yaitu tidak mau bersyukur atas pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Anta jalis fi ghurfatin mudlimah, mutawajjih lil qiblah. Ha?
فإذا بأحد من خلفك يلغزكم خلفه، ساعة بيده ساعة بالعصا، وأنت تتوجه للقبلة فتقرأ الورد حقك في غرفة الموت، من هذا الذي يؤذيني هذا؟ فأقوم الآن منزعج من هذا، من هذا إيش هذا يؤذيني؟ أنا قاعد مقابل القبلة وهذا يأذيني أنا. شوف، فتغضب عليه ها ولا ما بتغضب؟ قاعد كذا في سكون، واحد من خلفك هكذا بتغضب ولا ما بتغضب؟ بتغضب، شيء طبيعي هذا. فلما نسي لمبو السراج فإذا الذي يؤذيني هذا من هذا؟ حبيبي صديقي والذي المحبب إلى قلبي، يا حي أهلا وسهلا، بطرحه فوق رجلي وبطبطب عليه ولا بغضب عليه؟ حتى ضربه جميل لأنه حبيبي، ضربه جميل، وضرب الحبيب كما أكل الزبيب، بل عند الجاوي ضرب الحبيب كأكل الناس مع السوتو. طاب خاطرك بعد ما شفته وكنت منزعج جنب أيام كنت في الظلمة، لما تكون في النور ما عاد يزعل. هكذا من علم أن الله هو الفاعل لم يملك إلا أن يلتذ بالفعل مهما كان. الله كل فعل جميل، فلما تتفتح البصيرة وتصير البصيرة منيرة وترى أن الفعل للواحد لا لسواه أيقنت بذلك، فحينئذ تيقنت أن ذلك فعل الله، خلاص طاب خاطرك. فإن أنا أستقيم على طاعته، إن جعلني من هؤلاء أو من هؤلاء فأنا لا أملك إلا أن أطيع مولاي، لأن الله أهل لأن يطاع فلا يعصى. إن أعطاني ففضل منه، إن منعني فعدل منه سبحانه وتعالى، وكلا الحالين سواء. Kemudian beliau mencontohkan akan bagaimana indahnya apa yang telah Allah lakukan kepada kita. Kemudian mencontohkan kalau misalkan kita di tengah malam, misalkan duduk menghadap kiblat dalam keadaan tidak ada cahaya, gelap, dalam keadaan gelap, sudah siap misalkan untuk ibadah, tahu-tahunya ada yang ganggu di belakang, ganggu kita, perasaan kita tentu apa? Marah kan? Marah karena diganggu. Ini sudah mau misalkan mau ibadah atau yang lainnya, mau serius sudah, tahunya ada yang nyubit dari belakang, atau enggak senggol dari belakang. Ketika dinyalakan lampu, oh ini ternyata kekasihnya, seseorang yang dia cintai, seseorang yang dia sukai, yang asalnya marah akan berubah menjadi redam rasa marahnya tadi. Tentu akan, karena yang dilihatnya bukan orang yang akan disakitinya, tapi yang dilihat ini adalah orang yang dia cintai. Begitulah keindahan apa yang Allah lakukan di dalam kehidupan kita. Karena hati kita ini penuh dengan kegelapan, jadi seakan-akan ada gangguan tadi, tidak enak sudah, marah kita. Tapi sebenarnya di situ ada keindahan masih, sesuatu yang baik. Kalau kita hati kita penuh dengan cahaya, hati kita penuh dengan ingat kepada Allah, kita pandang bukan yang menyakiti tapi melihat siapa yang melakukan.
karena yang wafat adalah kekasih kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau Allah seseorang tadi sudah mengetahui yang melakukannya itu adalah Allah, maka tidak ada yang ada dalam hatinya kecuali hanya sebuah kelezatan, kenikmatan. Kalau kita sudah yakin seperti ini, ya tentu semua yang terjadi ini adalah indah, karena semua yang dilakukan Allah itu semuanya adalah indah. Allah Subhanahu wa ta'ala wa hadainahum najdain. طريق الجنة طريق النار ايش هو؟ طريق النار ايش طريقها؟ أما يقول أنا بغيت الجنة يصرف طريق النار، هذا كالمستهزئ كأنه لا يبالي. فلو عرضت الجنة لسلكت طريق الجنة، أما قال أنا بغيت الجنة وسلكت طريق الجنة، هذا هو المتسبب، هذا هو المحمود، والأول هو المذموم. ليه؟ لأنه متمني، والثاني مترجي، والترجي محمود والتمني مذموم. والفرق أن الأول أي المتمني لم يقم الأسباب بل عمل أسباب الهلاك ورجى النجاة. هل ترجو النجاة من الهلاك؟ والثاني عمل الأسباب ورجى مولاه ولم يعتمد على السبب، كما قال سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني: في العمل لا بد منك، لا بد من العمل، وبك لا نصل. لا بنصل إلى الله بعلم ولا بعمل، إنما نقيم الأسباب ونطلب الفضل من الإله الأجل سبحانه وتعالى. مع هذا قال كثير من العارفين: لأن أدخل النار وأنا طائع أحب من أن أدخل الجنة وأنا عاصي. ليه؟ لأن الجنة مظهر رضا الرحمن، لأن المقصود رضا الرحمن، ولا يشتد عذاب أهل النار إلا بسخط الرحمن. يتجلى الرحيم الرحمن على أهل الجنة فيقول لهم: رضيت عنكم، هل أنتم في نعيم؟ يا كيف نعيم؟ أعطيتنا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، كيف نرضى؟ أعطيكم أفضل من هذا. ليش أفضل من هذا يا رب؟ أرضى أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم أبدا، فيزدادون نعيما فوق النعيم، لا حد يقول حلاوة الجنة، ما يطعمون إلا حلاوة الرضا. فيقول أهل النار: أحل عليكم سخطي فلا أرضى عليكم أبدا، فيشتد عذاب أهل النار. الشد من عذاب النار سخط العزيز الجبار سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يجعلنا من الذين يعبدونه ويرضون بقضائه وقدره ويعز الطاعة ولا يضلنا بالمعاصي والمخالفات، ويدخلنا في رضاه ويجعلنا من شده رضاه، ويجعل مأوانا إلى الجنة جوار حبيبه مصطفى، ويجيرنا من النار ولا يجعلنا من أهل النار، ويحفظنا من أسباب أهل النار، ويقرب منا ومنكم الأخيار، ويبعد عنا وعنكم الأشرار، ويكفينا ويكفي جميع المضار بجاه النبي المختار محمد محبوب العزيز الغفار صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian sesungguhnya Allah telah memberikan kita hidayah jalan. Ada jalan menuju surga, ada jalan sudah memberikan peringatan kepada kita jalan menuju neraka. Adapun ada orang yang ingin masuk surga tapi tanpa melakukan sabab, ya, daripada masuk ke dalam surga, tapi sebaliknya, maka ini termasuk mutamanni, orang yang berangan-angan ingin masuk surga tapi tidak melakukan sebabnya, yaitu taat kepada Allah. Maka perlakuan ini sesuatu yang tidak terpuji. Sedangkan orang yang melakukan sabab daripada jalan menuju surga itu disebut dengan mutasabbib, dan ini termasuk orang yang mutaraji, ya, orang yang mengharap Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk masuk ke dalam surganya. Ini adalah pekerjaan yang dipuji.
Tapi orang yang arif billah, tujuannya mereka bukanlah masuk ke dalam surga. Bahkan mereka mengatakan, walaupun di dalam neraka, masuk ke dalam neraka, tapi kami mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu lebih baik bagi kami ketimbang kami masuk ke dalam neraka tapi tidak mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, walaupun masukkan surga, walaupun masuk dalam surga tapi tidak ada keridhaan Allah, kami tidak mau. Itu orang yang arif billah. Karena tujuannya mereka apa? Tujuannya mereka hanya ingin mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya Allah mengatakan sesungguhnya kepada ahli surga, aku halalkan bagian bagi untuk kalian daripada keridhaanku, dan aku tidak marah kepada kalian selama-lamanya. Kemudian mengatakan kepada penduduk neraka, aku halalkan berikan kepada kalian murkaku, dan aku tidak akan ridho kepada kalian selama-lamanya. Adab neraka itu sangat pedih, tapi yang paling pedih itu adalah murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم إنا نسألك رضاك ورضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الرضا عنا وعن أحبابنا المسلمين. إنك رؤوف رحيم وخير عن كل قلب عن كل قلب حميد كريم. وفضلنا تعرف الشيطان ولا تجعل الشيطان علينا في القبر، واجعلنا من الذين تنعموا بطاعتك وبتلاوة القرآن وبمناجاتك واتباع حبيبك محمد حبيب الرحمن. يا رحيم يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الله يغفر فيه ما فين nama nama Sofia al-Fatah أن الله Sofia أول حي بن أحمد بن طه بن عبد المولى يا والدينا ووالدينا أجل قلوبهم ويرزق وفعلهم مع نبينا الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يخلف عليهم وعلى أهليهم وعلى ذويهم يتخلف من صالحهم بالمصطفى والسلوان ويرزق بالرضا قدر الرحيم الرحمن يا حي وأجلنا واخلف لنا خيرا منها يا رب العالمين. كانت صالحة أعمالنا وآجالنا وأن ترضى عنا في خير ومعافية بجاه النبي محمد وآله. سر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم.